Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Kua fai fakailoaaga e faahi gahua leoleo he pogipogi ne nai, ke he tau tagata he maaga ko Hikutavake mo e motu, ke fakahautoka ke he tau lekua kua tutupu ki Hikutavake i ne afi, ke vela e tolu e fale. Pehē e satini lahi he faahi leoleo ko Brent Ioane, manako e faahi gahua ke ole ke he tau tagata ke gahua fakalataha mo e mailoga, ko e gahua agaia e tau leoleo ke he ha lautolu a tau kumikumiaga. Tumau agaia ne kumikumi e faahi gahua leoleo ke lata mo e tau afi he tau kaina ne vela. Ko e kaina he matua taane ko Ian Hipa mo e haana magafaoa. Pihia ni mo e Matapa Spa, mo e holo nā he maaga. Ti ko e ua e kumikumi he faahi leoleo ke lata mo e tau afi ia. Ko e magaaho he aho i ne afi, ne kua tapaki e taha tagata taane, ke lata mo e tau afi he Matapa Spa, mo e kaina nā he maaga he holo. Ka e fakatumau agaia e kumikumi he faahi gahua, ke lata mo e kaina he matua ko Ian Hipa ne vela ai foki he magaaho pogipogi ne afi. Ko e tau manatu he matakau leoleo, ko e tupu ka e tau lekua nei, ha ko e matutakiaga mai he oti e tau lekua, he oti e viliaga lahi he motu. Uka lahi e faahi gahua ke tokutoku fakahako ko e tupu mai e tau lekua e lata mo e tau vili he magaaho kua mole, ha ko e hopo he tau lekua he magaaho kua mole, nākai la fai fakaotiaga ia, ko e fakatali agaia ni e faahi gahua ke lata mo e fifiliaga he iki fakafili. Ka e tumau agaia ni e ole atu he faahi gahua ke he tolu tau tagata he motu, ne kua fai iloa tala, po ke fai mena ke lagomatai aki e kumikumi he faahi gahua, ke hohoko mai, ke lagomatai e fekau nei, ke moua taha fakahikuaga. Nākai ni ko e lekua nei he talahau e ia kua fai matutakiaga e tau gahua he faahi leoleo ki ai, ha kua fai tagata foki kua fakahala i ne afi. Fifili ai ke fakatoka mai ai ki fafo, ka e lalahi e tau poakiaga, ne kua tuku age ke leveki a ia ki ai, ke nofo ke he haana kaina, ke ua fina atu ke he maaga ko Hikutavake. Mo e loga atu foki e tau mena ne kua tuku i loto he tau poakiaga nei. Fai manatu fakakite foki e faahi gahua ke lata ia mo e tau tagata he motu. Ko e tumau agaia ni e ole atu e faahi gahua. Tuga e tau lekua e kua tutupu ki ai, toka ke kumikumi e faahi gahua. Ke moua e fakahikuaga he fekau ha tautolu. Ua o e falu tagata he motu, po ke tau falu tagata he maaga, ke taute mena atu foki ne lahi e lekua. Kua lahi tuai e lekua he magaaho nei. Toka he nei, ke kumikumi he faahi gahua. E taute ke moua ko e heigoa e fakaotiaga. Ko e taha e fakaholoaga he matakau leoleo he magaaho nei, ne fai taute ke lata mo e maaga ko Hikutavake. Fakailoa la, ko e heigoa e fakaholoaga ia mo e kamata he tau magaaho fē, mo e fakaoti he tau magaaho fē. Muitua mai e tau lekua ne tupu he magaaho he aho ne afi. Ko e kamata he pouli pō ne pō, to gahua tumau e tau leoleo ke he maaga ko Hikutavake. Nākai la fai fifiliaga he magaaho nei, ko e fiha e leva he fakaholoaga nei, ka to taute ni e fifiliaga ia he tau magaaho fakahiku, ka uta ke he tau mena ka pehē, ko e heigoa e fakahikuaga he fekau ka moua. Ko ia ko e satini lahi he faahi leoleo ko Brent Ioane. Ko e matutakiaga ke he fakaholoaga he matakau FAO, ke fakahagahaga mitaki mo e fakaholo ki mua e tau fakaholoaga ke fakamalikiti hake e tau gahua mo e tau puhala moua ke he tau mena kai he tau motu takitaha, kua hoko mai pauaki e taha pulotu he FAO ke lagomatai a Niue ke fakaholo e tau gahua ki mua. Pehē e taha ofisa kua lago e fakaholoaga nei ki ai ko Natasha Tohovaka, ko e fakaholoaga kua fakatoka mo e manako ke matutaki a Niue. Tau kua mole, tau 2010, ne maeke ai ke tuku ono e tohi ole nei ki loto, mai he ono e matakau, ka kua mulemule, po ke mulemule fakatote ai ke approve e tau fakaholo, e tau tohi ole ia, kakano ni ha ko e falu a tau mena he matakau ia ko e FAO. Ko e magaaho nei, kua amaamanaki ai ke gahua fakalahi mo e tau ono e matakau e, ua ai e proposal po ke ua e matakau kua maeke ai ke approve ai e tau fakaholoaga ha lautolu, mo e onoono ai ke kamata he matahiku he tau nei, ke hoko atu ke he tau ka hau. Falu a tau fakaholoaga ne kua maeke ai ke taute he tau tau kua mole, onoono atu ai a tautolu ke he taha fakaholoaga ne lata ai mo e taha masini taute aisa, fakatoka ai e masini ia ke he faahi gahua fonua, ke he faahi futi ika, taha foki e fakaholoaga ko e talagaaga he tau pā puaka, ke lata mo e taha matakau ia ne nofo ke he maaga ko Mutalau. Ti ko e tau faga fakaholoaga pihia ne maeke ai e fakaholoaga nei ko e TeleFood, ke lagomatai atu e tau matakau, ke lagomatai atu ke he tau matakau ki ai. Fēfē e tuaga he manatu haau ke he holoaga, po ke kautū nakai ka ko e taha hūhū ne hūhū atu ke he pulotu he magaaho kua mole, kautū nakai ha ko e laulahi he falu tau magaaho ka oti e tupe lagomatai, kua oti, po ke tū tuai e fakaholoaga? E, iloa e tautolu kaeke kua oti e tau tupe ke he falu a tau magaaho mo e oti noa e tau gahua, ka ko e magaaho nei ko e mitaki ha kua fai matutakiaga mo e tau matakau, mo e fakatutalaaga fakalaulahi ki a lautolu ke he faahi tapu nei, ke maeke a lautolu ke ta mai foki ni ha lautolu a tau lagomatai, nākai ni tua ke he tau lagomatai nei ne kua foaki mai e FAO he fakaholoaga nei, ka e maeke a lautolu ke taute e tau gahua ke fakaholo ki mua, po ke fakatumau aki e tau lagomatai nei ne kua foaki ai he matakau nei ke lata mo e ha lautolu a tau fakaholoaga. Ko e fakaholoaga nei kua fakatoka ke kamata he matahiku he tau nei. Nākai o mai e atu Pasifika ki Durban, Afelika Toga, ke nākai kautū. Ko e tau fakamatalaaga a ia he Pelesiteni ha Nauru ko e Lilifu ko Mr Sprent Davido, he taha fonoaga lahi he matakau United Nations ke lata mo e fonoaga he tau hikihikiaga matagi ki Afelika Toga he faahi tapu kua mole. Ko e tau fakamatalaaga haana nei ke fakakite manatu e tau motu ikiiki, haofia ai a Atu Luga, Fisi, Kiribati, Marshall Islands, Micronesia, Nauru, Niue, Palau, Papua New Guinea, Samoa, Solomon Islands, Toga, Tuvalu mo Vanuatu. Ko e tau fakatutala he talahau e ia kua hohoko atu ai ke he 30 e tau tau he fakatutala ki ai, mo e mailoga foki ni he tau tagata tau lekua kua nākai fai mena taute mo e aua neke nimo he tau tagata e lahi he gahua i mua. Toko 20,000 tagata kua hukui e tau motu kehekehe, ti pihia foki mo lautolu fakatokatoka gahua kua hoko atu ke he fonoaga nei i Afelika Toga. Pehē e hukui he atu Pasifika, ko e 14 e motu kua fakakite manatu a ia ki ai. Ke he atu Pasifika, ko e tau motu nei foki kua lahi e uka he tau momoui ha ko e tau hikihikiaga he matagi. Kua kitia e tau tokologa kua fehola kehe mai mo e tau motu ha lautolu he atu Pasifika, ha ko e tahi kua tokoluga, mo e fakamatematekelea e tau momoui he tau tagata. Lahi e matematekelea he tau tagata mo e tau motu he atu Pasifika he fakailoa he gutu vagahau nei, kua lata ni ke fai maveheaga i Afelika Toga ke pehē aki foki e fakaholoaga fakahigoa ko e Kyoto Protocol. Ke fakahiku aki e tau vala tala tutupu, ko e matakau lakapī he motu kua tō hifo fakatote e tuaga ke he tau totouaga he matakau lakapī lahi he lalolagi ko e RRB. Ko e tau totouaga nei kua tō hifo a Niue mai he 68 ke he 70, he oti e fetoko i Papua New Guinea mo e nākai kautū ke he tau fetoko mo Solomona mo Papua New Guinea. Mai he tau fetoko nei, ko e kapiniu he Oceania ne kitia kua malikiti hake a Solomona mai he tuaga 75 ke he tuaga 69. Mo Papua New Guinea ko lautolu ne tutū he magaaho nei ke he tuaga 47. Onoono foki ke he matakau lakapī fitu he motu ko lautolu, kua tutū 18 mai he 20 e matakau kua fetoko ki Australia he tau magaaho kūkū kua mole. Lahi foki e tau manatu fakakite, ka e tokologa kua pehē, mitaki lahi foki he magaaho nei, ha kua moua e tagata fakaako foou ko Clinton Chapman, ke ati hake e feua lakapī he motu. Ko e tau fānau tokofā, ne kua hukui a Niue ki Australia, kua liliu mai he faahi tapu kua mole, mo lautolu he matakau 15, amaamanaki ke liliu mai he faahi tapu nei. Amaamanaki foki ke fai fakatutalaaga mo ia e tagata fakaako ko Clinton Chapman, he tau aho i mua. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Nonofo ā mo e mafola.